Czyli była właśnie jedna synagoga, ta duża, murowana, bardzo ładna synagoga. Oprócz tej synagogi murowanej była jeszcze jedna synagoga drewniana i były dwa domy modlitwy, bo to byłyby synagogi fundowane, to znaczy fundowane przez jednego z wiernych. Jakiś bogatszy Żyd fundował i mówiło się, to jest synagoga Noszczyków. W Warszawie jest taka synagoga Noszczyków. Do synagogi drzwi były otwarte, ale w środku było ciemno. Ja bym nigdy się nie odważył, bo tu nawet nie chodzi o nieśmielenie. Ja bym się nigdy nie odważył, żeby tam wejść do środka. Ale mój ojciec opowiadał, ojciec palił dużo papierosów, że kiedyś mu się skończyły, nie wiem, zapałki czy coś i nie mógł zapalić papierosa. I szedł koło tej synagogi i zobaczył, że tam się świeczka pali. To wszedł tam i od tej świeczki zapalił papierosa. To dla mnie to było takie wydarzenie ważne. Myśmy nic nie wiedzieli o religii żydowskiej. Poza takimi głupotami tam, że dziecko taczali w beczce z gwoździami na macę. To znaczy, jeśli chodzi o tą beczkę z gwoździami, to ja po prostu u mnie w domu mówiono, że to w ogóle nie ma sensu, że to bzdura. Natomiast obecnie na temat Żydów i ich religii ja wiem bardzo dużo, ale wtedy nic nie wiedziałem. Poza tym, że to jest inna religia, nawet to, że oni ukrzyżowali Jezusa. To było uczone na religii, że oni ukrzyżowali Jezusa i przez to należy ich potępiać jakoś czy coś. Cmentarz żydowski był przy tej synagodze murowanej. To był stary cmentarz, a nowy to był gdzieś na peryferiach poza miastem. Panowało takie przekonanie wśród może dzieci katolickich, a może wśród w ogóle katolików, że te pogrzeby u nich to się odbywały tak chyłkiem jakby, rano i po cichu. I to jest trochę sprzeczne z tym, że to są wschodni lud. To oni mieli płaczki, wynajmowali płaczki, które płakały. No to jak płakały, to jak zaczną Żydówki płakać, to jest głośno. Czyli to się coś nie zgadza z tym. Te przepisy były takie, że ci Żydzi, co pochodzą z rodu Judy, bo to było kilka przecież tych plemion żydowskich, bo to są potencjalni kandydaci na rabinów, to oni nie mogli wchodzić na przykład do pomieszczenia, w którym leży umarły.